Nou repran deba. Mon apel Onorab Jenny Letourdie. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou dimoun alekout. Mr Speaker, ti annan en zonm ki ti apel Mathieu, e son metye li, i ti anmas bann larzan taks. Apre ki i ti'n vin en disip Zezi Kris, i ti ekri sesi, ki personn pa kapab deservi de met anmenmtan. I ti ekri ki swa ou pou ay enn e kontan lot plis, oubyen ou pou donn latansyon enn e negliz lot. E la, Mr Speaker, i ti pe fer referans avek Bondye e larzan. Me Mr Speaker, me tou lasazes i sorti kot Bondye li menm. E alors, Bondye i konpran li parfetman ki nou bezwen larzan dan sa lavi pour nou kapab fer nou bann neseser. Alors, ki i fer prezan? I beni bann ki annan lentelizans e kapasite pour zer larzan, e sa benediksyon la, i double li letan ou reisi zer sa ki ou annan dan en fason byen, letan ou rann kont, e sa i osi reasir sa bann ki'n donn ou zot larzan pour zere, ki i kapab fer ou konfyans e i kapab kont lo ou, Mr Speaker. Si ou kapab kont lo en dimoun akoz i pou fer byen avek en pti gin larzan, ou pou osi kapab kont lo li pour fer byen letan i annan bokou larzan. E nenport ki ki ou pa kapab kont lo li pour fer byen avek en pti gin larzan, Mr Speaker, ou pou osi pa kapab kont lo li pour fer byen letan i annan en gran kantite larzan. Alors, si ou'n mal zer larises ou pei, Mr Speaker, son karma se ki sa pep i pa donn ou ankor responsabilite pour zer son larzan, akoz ou'n met li retar e ou'n dezonnet avek li. Psom nimero 1, verse 3, i dir ki en dimoun ki annan bon lentansyon i parey en pye dibwa ki'n ganny plante obor delo, e i aport bann bon fri an gran kantite, e son bann fey pa fletri an bonnavini. E sa dimoun, tou sa ki i fer, i prospere. Mr Speaker, ozordi se avek bokou imilite, refleksyon e gidans mon lanz gardyen ki mon pe adres Lasanble, osi ki mon bann ser ek frer Seselwa, lo mon pwennvi an relasyon avek Bidze pour 2022. Ozordi i Mardi le 16 Novanm 2021, dan sa setyenm Lasanble Nasyonal Sesel, i a fer dezyenm Bidze anyel ki nou, bann Manm Lasanble, ava pe rann repons. En Bidze ki ti'n ganny prezante Vandredi pase par en zenn Minis Finans sorti dan ladministrasyon nouvo Gouvernman ki ti vin o pouvwar le 24 Oktob 2020, apre en lalit sanses. Mr Speaker, mon santiman e pwennvi pour sa Bidze i varye, akoz mon'n sitye mwan e pret en zorey pour ekout tou sa ki ti anvi en dyalog, tou sa ki ti annan en pwennvi, bann ki ti annan konsern oubyen konplent, e ki ti anvi senpleman ganny mon zorey pour ekout zot. Letan mon mazin sa lalit ek tou sa larout ki ti telman long avan laviktwar ekstraordiner, Mr Speaker, ou a krwar mon oule pik en lakoler avek Senyer e dir li, akoz ou'n permet tou sa letan pase, kot sanzman Gouvernman ti'n kapab ariv pli avan, e nou pei ek nou dimoun ti a'n konmans rezouir sa prosperite byen avan? Akoz ou'n swazir 2020 pour sanzman Gouvernman arive? En letan kot lemonn pe fer fas ek en kriz ekonomik. En moman kot nou gannypen nimero 1 ki apel lendistri tourizm pe ganny menase. En moman kot Sesel konman en pti leta zil pe ganny sakrifye akoz lenpak pandemik COVID-19. En moman kot nou pa pou vreman kapab anmenn nou pep ver sa later promiz ki nou ti'n promet zot, Mr Speaker. Akoz, akoz e akoz? Enn ler mon dir, a, Eskize, pa ou Senyer ki'n fer sa. Me letan ki dir ki pou fer e kan pou fer. Be letan, Senyer menm ki kontrole. Mr Speaker, parfwa i annan i tant pou dir, en, sa pa pir, apre tou sa lalit ki nou'n fer, e prezan nou pa ni menm kapab ariv lo podyonm pou nou pran nou lakoup. Mr Speaker, i pir li. Akoz ler ou en solda elit dan larme Senyer, napa nanryen ki vin fasil pou ou, e i konnen ki pou dir ou bon ou. Ou annan tanperaman e kapasite pou tenir ou prop lanmans pwalon aprezan, e ou a large letan i a dir ou ki ler i an ler pou ou large. Mr Speaker, mon annan mon prop fason eksplike ki mannyer mon trouv sa Bidze. Mon pa kapab servi bann gran terminolozi parey enn ki doue dan sa domenn. E tou fason, nou Minis Finans laba devan in fer sa ekstrememan parfe pou bann ki alez avek sa bann terminolozi. E mon pa pou al ganny bate avek sa bann keksoz ki mon pa ofe avek. Me mon'n ekoute, mon'n obzerve, mon'n esey reste azour avek bann fe e realite. E sa, mon ti pe fer li, Mr Speaker, depi 2019, letan ki mon ti ankor dan sizyenm Lasanble. Pandan bann letan Bidze an Desanm, Minis Finans ti'n deza pe konmans donn nou en lendikasyon ki nou ti pou bezwen kit nou gard anler, akoz COVID ti'n fini fer son lenpak e a sa bann letan. Madanm Gouverner Labank in koze, SS Payet in koze, plizyer forum, meeting, konversasyon, konferans lapres, tou sa ki ti'n kapab e merit ganny fer pou nou kapab, ti'n ganny fer, e sa i ti vin konman en warning, parey letan i annan warning move tan, i dir ou klas 1, klas 2 e klas 3, eksetera. Me le pwen i reste, Mr Speaker, eski nou ti tande, oubyen nou'n tande me nou pa'n ekoute? Nou konnen ki pou dir pandan sa peryod letan, ti annan en kantite kankan larzan, Mr Speaker, lekel ki pa ti ankor gannyen, lekel ki fodre gannyen e pa'n gannyen, sa ki'n gannyen pa ti bezwen, sa ki'n ganny plis e ki'n merite. Kanpanny eleksyon osi, i ti obor laport li osi. E larzan, Mr Speaker, in ganny distribye nenport ki fason. Eski ti neseser petet pou anmenn de eleksyon an menm tan a sa moman? Eski ti neseser pou met presyon an plis lo Minister Finans ek Labank Santral pandan letan ki zot ti pe esey zer nou larzan e fer nou konpran pou konvenk nou pou nou depans zis lo sa ki enportan? Mon konnen ki pou dir i annan plizyer lezot legzanp labi oubyen depans initil ki nou ti'n kapab evite si ti annan plis konsiltasyon, si ti napa labi pouvwar, e si ti napa en latitid lesefer, Mr Speaker. Me sa, prezan, i bezwen vin langazman ki sa ladministrasyon LDS avek Prezidan Wavel John Charles Ramkalawan, i bezwen a tou pri fer sir ki sa bann move pratik i disparet dan nou sosyete. Mr Speaker, mwan mon annan zanfan, mon annan fanmir e zanmi pros ki travay dan gouvernman e osi dan prive. Eski zot krwar mon pa ti a kontan zot ganny en pti larzan Zanvye, letan pos ek pers doublir in vir anler? E nou, nou dir sa, Zanvye i long, i pli long. Zanvye pa pli long li, Zanvye i touzour reste 31 zour. Zot krwar pou dir mon pa ti a kontan? Me ozordi, mon war mwan mon'n lev mon lanmen anler, Mr Speaker, non pa pou vote pou pa ganny ankor 13enm mwan saler. Akoz sete mon parti ki ti siporte e ki ti pouse pou nou ganny 13enm mwan saler. Me mon'n lev mon lanmen, Mr Speaker, pou dir wi, mon dakor ek Minis Finans ek son bann teknisyen forse aprann fer jimnastik pou ki i a pran pli pti gin letan pou kapab reganny sa bann benefis en pe pli tar. Mon'n lev lanmen pou sispann, pa pou cancel, Mr Speaker. Si i pou baze lo ou performans, sa i ava en lot deba pour en lot moman. Me mwan sa ki mon pou dir tou dimoun, tou dimoun donn performans 100%, koumsa personn pa ava ganny kit ater. Mr Speaker, letan Minis Finans i deklare ki 2021 i reste enn bann peryod pli difisil dan listwar nou pei, letan i kontinyelman dir ki priyorite Gouvernman an 2021 se pour stabiliz sityasyon ekonomik e finansyel pei. Mr Speaker, letan Minis ti deklar nou sityasyon konman grav e kritik, e ki travay i enorm lo son bann teknisyen pour fer sir nou kapab omwen ganny en saler lafen di mwan, latizann i kontinyen ganny peye pour lasante nou pep, manze i kontinyen antre lo nou por ek nou airport, nou zanfan i kapab kontinyen zot letid, e osi fer sir bann lezot servis piblik de baz ki tre enportan dan deroulman nou lavi toulezour i kontinyen fonksyonnen. Mwan mon pa krwar ki i a pe koz manti, Mr Speaker. Minis, mon pa krwar ou pe koz manti. Mon pa konn en pei ki pa ti pou kontan gard son loner avek son laprid pour li al demann prete larzan si i pa ti bezwen. E in deza ariv nou sa avan. Zis an ka nou'n bliye deor, mon ava remind bann dimoun. Mr Speaker, parfwa ou konnen i en pe difisil pour satisfer tou ou bann sitwayen avek leksplikasyon, menm si aprezan ou pe vin avek tou fransiz. Akoz? Akoz pour bokou lannen, ladres Bidze ti penn bann portre tou byen, ek lekonomi an roz, ti annan gran promes tre anbisye, e sa ti gard dimoun dan lespwar pour kontinyen espere, me sa ler la zot ti pe esper Godot. Ozordi, Mr Speaker, fransiz i lakle e de tout fason i ti devret koumsa. Si i annan, ou dir i annan. Ler ou dan mal, ou napa, nou bezwen dir napa. Nou bezwen fer sitwayen konpran ki vre sityasyon finansyel son pei, Mr Speaker, nou sityasyon ekonomik. Nou bann loan ek nou bann det ki i annan pour nou peye. Konbyen larzan i reste pour fini peye? Eski nou pou kontinyen pran loan? Lekel ki'n donn nou kado larzan? Konbyen larzan i reste nou? Lekel ki responsab pour zer nou bann larzan? Kote larzan pour pey ou, pour pey mwan e pour pey zot laba deor, Mr Speaker, i sorti? E si nou pa kapab repey nou bann det, ki nou pou fer? Se sa bann portre ki nou devret pe penn, Mr Speaker, avek trwa, pour mwan, trwa lakre kouler. E sa enn premye i ava apel kouler latransparans, lot i ava apel kouler rann kont, e mwan mon trwazyenm mon apel li kouler laverite. Annou pa fer nou sitwayen krwar i annan ler napa e estig zot pour revolte. Tandis ki, Mr Speaker, ler ti annan, nou ti ganny dir napa. Oubyen nou ti ganny dir ou a ganny en pti gin kantmenm napa bokou. Me apre ki'n arive? Laverite in sorti, ki pou dir bokou bal in ganny donnen. Bann ki pa'n ganny sa sans, ki pa'n ganny sa pti gin sans ki zot in merite, ki zot in al dekouver? Zot in al dekouver ki kantmenm dan sa pti granm ki zot ti'n gannyen, zot in ganny ronze. Mon anvi ki Seselwa pa zanmen oubliye tousala, Mr Speaker. Mon anvi ki tou Seselwa i pa per pour zot rode, pour zot demande, pour zot rod klarifikasyon. E mon anvi ki zot pa les okenn Gouvernman, ki sa enn ki la oubyen sa enn ki pe vini, fer zot krwar pour dir li zour li menm li aswar. Si zot santi ki keksoz pa kler, kontinyen rod leksplikasyon. Kontinyen debat e persevere pour vwar laklerte e rod zot rezon. Me selman mon bann ser, frer, mon anvi dir zot, konpran byen ladiferans ant laverite ek manrmoun. Mon bann ser ek frer ki fristre oubyen ki annan lakoler, sa osi se en santiman e i normal pour zot eksprim zot nenport fason ki zot anvi. Premyerman, mon anvi dir zot ki mon konpran zot full kilo E mon pa ankoler akoz zot ankoler. Sakenn i annan son rezon akoz, Mr Speaker. Me tousala, nou konpran pour dir i deroul toultour sityasyon finansyel. Par egzanp, pour sa dimoun li ki ti'n prevwar en benefis finansyel dan son lanplwa, me ki aprezan pa posib pour li gannyen pour le moman. Apre i annan sa enn li ki i pa ti pe ekspekte nanryen, me selman i ti'n prepar li avek son mwayen ki i annan, e en sel kou i war son Bidze ganny bouskile e bonbarde avek bann logmantasyon dan komodite ek servis. Mr Speaker, i annan en lot group ankor li, ki pli pir ankor, se sa bann li ki in perdi lanplwa e li i napa en saler, e alors nou kapab konpran ki son leta lespri ozordi. Ou vwar, Mr Speaker, i annan plizyer lezot legzanp ankor ki montre akoz ki en dimoun i kapab fristre, e alors i pa war li dan sa Bidze akoz petet i santi petet in ganny kit an deor. Minis, mon konnen ou en zenn onm tre atantif, tre talante e entelizan, e mon konnen ki ou pe swiv byen sa ki pe pase. Alors, mon swet ou bokou kouraz avek ou zenn lekip pour kapab anmenn soulazman tanporer pour bann ki dan bezwen imedyat, an menm tan ki zot pe prepar lo en plan konpreansiv ki pou reanmenn prosperite e redistribye larises dan nou pei Sesel. Mr Speaker, Linyon Demokratik Seselwa i pa anvi reste o pouvwar 43 an akoz i pa krwar ladan. Sa ki i anvi, se travay pour en nouvo Sesel avek en lekonomi pli meyer ki i ti vin zwenn. Ser ek frer Seselwa, ozordi Linyon Demokratik Seselwa i selebre 387 zour o pouvwar. Tou laglwar pour Bondye ki permet sa arive. E zis pour azout en pti keksoz lo la, taler Onorab Loto ti dir i tre fyer, mon osi parey, mon tre fyer mon parti. E si nou pa ti anvi aras nanryen avek zot, me si zis en sel keksoz ki nou ti anvi, se pouvwar, e alors nou'n aras zot sa pouvwar pour fer sir ki nou kapab fer en pe pli byen ki zot. Pour konklir, Mr Speaker, mon retourn dan Levanzil. Lik 14, sapit 28, 30, Zezi Kris ti dir, sipoze enn antre nou la anndan i deside ki i anvi konstri en batiman letaz, eski i pa pou asize pour li fer en estimasyon son Bidze pour vwar si i pou annan ase finansman pour li kapab fini son proze? Akoz si ler ou'n fini fer fondasyon, apre ou napa ankor larzan, dimoun pou ridikiliz ou, dimoun pou malparl ou, pou koz ou e pou dir ou pa ti vwar ki ou ti pe fer? Poz sa la, Mr Speaker. Mr Speaker, mon pran mon responsabilite ozordi e mon donn mon sipor an faver sa Appropriation Bill 10 bilyon 91 milyon 651 mil 145 roupi pour otoriz depans dan Consolidated Fund pour lannen 2022, pour permet ki nou pei Sesel i kapab kontinyen fonksyonnen avek gran lespwar ki tou keksoz pou aranze, Mr Speaker, anba direksyon nou zenn Minis avek son nouvo lekip, avek konsey ki i ava pe donn nou nouvo Gouvernman. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Mon ava apel Onorab Georges Romain. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour, Minis Finans. Bonzour tou bann koleg Onorab. Bonzour tou bann dimoun ki alekout e en bonzour spesyal pour tou bann zabitan Anse Etoile. Mr Speaker, Vandredi le 12 Novanm, Minis Finans in vin devan nou Lasanble pour prezant nou avek en Bidze lavaler 10.09 bilyon roupi pour lannen 2022. Mr Speaker, premyerman, mon ti a kontan remersye Minis e son tim pour zefor ki zot in mete dan preparasyon pour sa Bidze. Sa Bidze ki devan nou i enn ki donn nou lespwar, akoz i enn ki lo sa semen pour kontinyen redres nou lekonomi apre ki nou'n pas dan sa kriz COVID-19. En kriz ki pa ankor kit nou, menm si nou'n kapab met li anba serten kontrol. Mr Speaker, nou'n sorti tre lwen konpare kot pei ti ete lannen pase. Nou tou nou konnen ki ladministrasyon LDS ti pran pei dan en letan vreman difisil. An plis, nou konnen ki ansyen ladministrasyon US ki ti la, ti pe depanse dan en fason iresponsab, ki'n zwe en rol pour nou antre dan sa defisit ki nou pei i war li ladan ozordi. Mr Speaker, parey Minis Hassan in fer resorti, nou ti dan en sitiasyon vreman trakasan. Nou depans ti vreman bokou, plis ki nou reveni, e sa i montre nou ki sa ladministrasyon avan pa ti pe mazin pli lwen dan zot bann depans ki zot ti pe fer, me plito ti pe tap tou pour esey ganny sa eleksyon ki ti devan zot. Mr Speaker, lannen 2021 i enn ki pli difisil ki nou pei in deza pas atraver. Me Sesel in sanse ki'n kapab ganny en nouvo ladministrasyon dan sa moman. En ladministrasyon LDS ki'n reakte ase vit pour fer desizyon ki par ler pa tou dimoun ki'n apresye. Me par kont, i ti bann desizyon ki ti neseser pour redres lekonomi pei. Nou gouvernman ti bezwen revwar enn de son bann progranm, met bann nouvo mezir an plas e rod fason pour koup depans ki pa ti vreman esansyel dan sa moman kritik. Mr Speaker, ozordi nou bezwen felisit sa lekip LDS ki'n kapab fer fas avek sa gro defi pour redres nou lekonomi dan sa pti moman letan ki nou'n pran pei. Nou'n vwar bann depans enorm ki nou Prezidan ek son tim in bezwen entervenir e koupe. E la, mon pou sit enn de legzanp, Mr Speaker. Premye, 400 mil par mwan ki ti pe ganny peye koman rent pour batiman Arc Royal pour donn servis lasante pour rezyon Sid. Dezyenmman, 2 milyon ki ti pe ganny peye pour bann latant ki ti pe ganny lwe par mwan pour Minister Lasante. Trwa, 4.4 milyon roupi par mwan ki ti pe ganny peye pour lotel Berjaya ki ti sant karantenn, tandis ki gouvernman LDS ti'n nobou negosye lotel Avani pour sa menm koz san bezwen pey okenn rent. Kat, 46 milyon roupi savings ki Prezidan in kapab negosye pandan son vizit Abu Dhabi avek Prezidan AMSA Renal Care pour en rediksyon sorti 250 dolar par pasyan pour vin 175 dolar. Senk, 125 milyon roupi lo rediksyon dan rent pour akomodasyon pour bann expatriate. Sis, 187 milyon roupi dan rent pour lofis gouvernman. Set, en rediksyon 195 milyon roupi dan servis sekirite pour gouvernman. Mr Speaker, sa en ta larzan ki ti pe ganny gaspiye e sa i montre nou ki mannyer ladministrasyon avan ti pe travay. Mr Speaker, parey Minis Hassan in osi fer remarke, menm si nou ti annan en defisit bidzeter an 2021, nou gouvernman avek en lespri pour refer nou lekonomi, in kapab fer en savings 1.4 bilyon roupi pandan 2021. En travay vreman remarkab, Mr Speaker. Mon kontan pour vwar ki bidze ki pe ganny propoze pour lannen 2022 pe prevwar en defisit fiskal 222 milyon roupi, ki vreman pli ba ki ti pe ganny prozekte pour lannen 2021. Sa i ava fer li pli fasil pour nou pei atenn son bann lobzektif e a donn nou lespas pour nou kapab fer en sirplis bidzeter an 2023. Mr Speaker, enn bann keksoz ki remarkab dan sa bidze, menm si nou lekonomi pa ankor repran 100%, se ki nou pe vwar lespas pour anploy travayer. Minis in dir nou ki annan 733 pos ki dan bann minister, departman ek lazans ki pe ofer lanplwa pour dimoun ki pe rod en travay dan lannen 2022. Dan menm laliny, gouvernman in fer provizyon pour 5 milyon roupi pour progranm Skill Development e My First Job. Lalis vacancy i pibliye regilyerman e Minis Lanplwa ti'n deza fer resorti ki annan bokou plis louvraz ki disponib konpare avek kantite dimoun ki pe rod en lanplwa. Mr Speaker, alors mon war li difisil pour konpran akoz ki annan en group dimoun ki ankor pe kontinyen dir ki zot lafen e ki zot napa travay. Mr Speaker, mon konpran ki bokou nou bann zenn in tonm dan sa fleo drog e sa ozordi pe kontribye pour zot napa en lanplwa formel oubyen en travay an plen tan. Drog in anvair nou kominote e afekte bokou fanmir ozordi, e nou kapab dir ki ansyen gouvernman pa'n fer ase pour konbat e elimin sa fleo ki apel drog. Ozordi nou war en lager ki sa ladministrasyon LDS pe anmennen, ki enn ki serye e pe port bokou rezilta pozitiv. Mr Speaker, si nou ti pran sa bann kalite mezir depi byen lontan, ozordi nou ti pou annan bokou plis lafors travayer Seselwa ki ti pou'n fer bokou plis kontribisyon dan nou lekonomi. Soufrans ti pou mwens, Mr Speaker. La mon ti a kontan felisit sa tim Coast Guard ek Air Force ki pe fer sirveyans lo nou lanmer e pe idantifye sa bann aksyon ilegal pour anpes sa drog antre dan nou pei. E la mon kontan, mon'n vwar lo televizyon ki menm lider parti US in felisit nou gouvernman pour sa bon travay ki nou pe fer pour anmenn sa lalit kont drog. Mr Speaker, nou ladministrasyon pa zis vin koze, me pli enportan, aksyon pe ganny fer. Mr Speaker, en lot keksoz pozitiv ki nou vwar dan sa Bidze, se ki gouvernman pe travay lo en nouvo striktir saler pour sekter piblik ki pou pran lefe komansman lannen 2023. E menm keksoz ki pou tonm dan sa lankadreman, ki pou aplik pour tou travayer gouvernman, se ki bann fixed allowance pou ganny enkli dan saler de baz. Mr Speaker, sa i en benefis ki dan lavantaz bann travayer, akoz avek en saler de baz pli o, i ava ed zot pour ganny akse avek loan pli byen e osi a kontribye pour elev zot bann dues, tel ki konpansasyon, gratwite e osi okenn lezot benefis ki atase avek saler de baz. Mr Speaker, sa Bidze in prevwar 1.53 bilyon roupi ki pou ganny depanse pour progranm lenvestisman kapital. Sa i reprezant 15% Bidze total. E la, mon tre ankouraze, akoz parey ti'n ganny aprouve dan nou Lasanble, sa nouvo Lazans Lenfrastriktir ava kapab donn tou son zefor pour asire ki larzan ki ganny bidzete a ganny byen depanse e prosedir proze ki ganny planifye pour gouvernman a ganny byen swiv. Mr Speaker, sa i en aksyon ki'n ganny pran pour retir labi e move zesyon larzan dan Bidze gouvernman e pe montre nou ki gouvernman i serye dan son latas anver koripsyon e osi asire ki gouvernman i ganny louvraz de kalite e valer pour son larzan. Mr Speaker, menm si mon'n vwar ki gouvernman pe planifye konstriksyon lakaz pour 2022, mon pa'n vwar proze lakaz ki pour 24 unit lakaz dan La Gogue, ki ti pe ganny planifye pour distrik Anse Etoile. Dan sa menm laliny, nou ti'n deza annan plan pour en gro proze lakaz lo Ile Aurore, e ankor mon pa'n vwar okenn mansyon lo la dan sa Bidze. Mr Speaker, dernyen lalis aplikasyon lakaz ki mon annan, i demontre ki nou annan 279 aplikan ki lo lalis ki pe rod lakaz dan Anse Etoile. E ladan, i annan 56% ki aktivman pe pey son kontribisyon tou le mwan. Sa petet ti ava en pwen pour Minis klarifye, an vi ki sa bann proze ti pou ede soulaz demann lakaz dan nou pei, prenan kont ki Anse Etoile i parmi enn bann pli gran distrik. Mr Speaker, enn bann proze ki nou distrik Anse Royale i santi koman en priyorite, se nou stasyon lapolis ki konmela pe ganny zere dan ladministrasyon distrik. E la ankor, mon pa'n vwar okenn provizyon pour li. Mon espere ki petet sa i ava kapab materyalize an 2023. Mr Speaker, me mon kontan pour vwar ki Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pe ganny en alokasyon 20 milyon roupi pour bann pti proze kominoter, en sonm ki'n preski double konpare avek 2021. Sa i ava ede pour bann distrik kapab benefisye avek plis bann pti proze ki tous nou bann zabitan direkteman. Mr Speaker, dan distrik Anse Etoile par egzanp, sa alokasyon 200 mil roupi an 2021 in fini ganny servi o nivo distrik pour fer e amelyor sirfas semen, drenaz, met crash barrier, azout street lights, met railings, tou sa ansanm avek SLTA. Byensir, pa'n ase pour nou kapab fer tou sa ki distrik ti'n anvi fer. Avek sa Bidze ki devan nou, nou pe definitivman vwar plis sipor o nivo distrik ki a kapab pli byen deservi nou bann zabitan. Mr Speaker, la mon le profite pour remersye SLTA pour sa relasyon pros ki zot annan avek nou distrik e zot travay dir ki zot in fer. E lo lapar zabitan Anse Etoile, nou dir zot mersi e nou espere ki sa i a kontinyen. Mr Speaker, o nivo nasyonal, nou'n vwar lanfaz e lenportans ki sa ladministrasyon LDS pe mete pour bann diferan lenfrastriktir. E sekter transpor i pe ganny li en alokasyon R179 milyon. Bann proze ki'n ganny prevwar pour 2022 anba sa alokasyon i vreman enportan, akoz i pou rezourd bann konzesyon trafik ki nou pe fer fas avek toulezour. I pou ede deblok trafik lo bann semen ki pe ganny agrandi parey Bois de Rose e Pointe Larue. De lot kote, proze pour resirfas semen e repar drenaz i enn bann bezwen ki motoris i demann plis. E nou espere ki avek sa alokasyon R49.5 milyon, bann diferan proze ava kapab materyalize. Mr Speaker, departman ki pe ganny plis alokasyon anba sa Bidze se Lazans Proteksyon Sosyal, ki pe ganny li R1.44 bilyon. E sa menm si lopozisyon pe esey fer nou dimoun krwar ki sa Gouvernman pa pe okip bann ki pli vilnerab dan lasosyete. Mr Speaker, nou Gouvernman i enn ki pe ankouraz nou pep pour kontribye anver devlopman nou pei. Ozordi, i annan en kantite lanplwa ki disponib dan pei. E alor, mon fer en lapel avek bann ki napa en lanplwa ozordi e ki kapab travay, pour sanz zot fason panse e leve al rod en travay. Koumsa zot ava dan en pli bon pozisyon pour donn lanmen pour sonny zot fanmir. Mr Speaker, nou Gouvernman i enn ki pe touzour ankouraz sekter prive e siport bann ki annan sa lespri antreprenarya. Minis in refer sorti dan sa Lasanble ki Gouvernman ansanm avek Labank Santral pou kontinyen siport bann pti biznes ek bann mwayen antrepriz pour ki zot kapab ganny akse avek bann loan ki annan en to lentere ki tre ba. Nou'n note ki sa taks adisyonnel ki ti ganny mete pour lavant transpor lo later ki ti 25% pou ganny retire apartir lannen prosen. Sa i ava en soulazman pour bann ki dan sa biznes e ava ede pour ogmant zot lavant apre en lannen ki pa'n fasil pour zot. Mr Speaker, petet en lot keksoz ki Gouvernman i merit konsidere, se alokasyon bann later pour bann pti biznes kapab fer zot bann aktivite ki pour lemoman pe ganny fer dan kominote, ki pa ideal. Menm dan Anse Etoile, nou annan bokou demann e mon krwar i enportan ki Gouvernman i siport zot dan zot demars pour devlop zot biznes. Mr Speaker, enn bann keksoz remarkab ki nou Gouvernman in fer, ki'n ede pour konmans redres nou lekonomi, sete louvertir nou airport an Mars 2021. E sa, Mr Speaker, in ede pour remet loksizenn dan nou lekonomi. Depi ler pei in reouver lafen Mars, bann airline in retournen, e sa i enkli enn de nouvo. Mr Speaker, nou kontan pour vwar ki Air France in retourn Sesel dan mwan Oktob. E sa ava ede pour konekte Sesel pli byen avek son marse prensipal. Nou kantite touris ki'n antre Sesel ziska konmansman Novanm in ariv en pti pe plis ki 140,000, e sa i 39% par lao 2020 pour sa menm peryod letan. Mr Speaker, ou kapab zis mazinen si nou pa ti'n fer sa desizyon pour reouver nou airport, ki bor nou ti pou ete ozordi? E la, Mr Speaker, mon le felisit Minis Radegonde ek son tim pour sa bon travay ki zot pe fer pour ed nou lekonomi refer. Kontinyen ek sa bon travay, Minis. Dan sa menm laliny, Mr Speaker, mon vreman apresye lanfaz ki nou Gouvernman pe mete pour ki sekter touris i annan plis sinerzi avek lagrikiltir. Akoz sa pou ede pour met plis prodwi lokal dan bann letablisman touristik e osi ede pour kree plis loportinite danplwa dan sekter lagrikiltir, ki an retour ava atir bokou resours imen ki manke dan sa sekter ozordi. Sa R123 milyon ki Gouvernman pe donn sekter lagrikiltir ava zwe en rol tre enportan pour sa sekter. Mr Speaker, ozordi dan Anse Etoile, nou annan bokou dimoun ki pe montre sa lentere pour rod later lagrikiltir pour devlope e nou merit asiste e ankouraz sa bann endividi avek en tel lobzektif. Dan menm laliny, o nivo lapes, nou konnen ki sa lannen an Avril, La Retraite ti ganny son bazar pour son bann peser. Ozordi sa fasilite pe mars byen e pe byen ganny servi par nou kominote peser. Dimoun i sorti tre lwen pour vin aste pwason dan La Retraite. Mr Speaker, nou pe osi regard devlopman kot sa bazar pour osi enkli bann fermye e lezot pti biznes ki pou kapab deservi sa landrwa. Me par kont, nou kominote peser pli ba kot bazar Anse Etoile i devret osi ganny siporte. E la mon ti a kontan ki SFA ti a priyoritiz sa bazar akoz i enn ki deservi bokou dimoun. Me malgre sa, in ganny abimen e renovasyon irzan i neseser. Mr Speaker, en lot keksoz ki mon kontan pou vwar lanfaz lo la dan sa Bidze, se zefor pou redwir kou internet dan nou pei. Sa i en problenm pou tou dimoun, akoz internet i en platform pou nou kominike, pou nou fer biznes, pou nou siport laprantisaz e i en platform ki fer en kantite keksoz vin pli efikas. Me Mr Speaker, enn bann pli gro defi ki nou pei pe fer fas avek, se ki sa pri ki nou ganny sarze pou servi data i tre o. La mon tre ankouraze ki zefor pe al ganny mete pou annan kolaborasyon avek Labank Santral pou fer en letid lo afordabilite internet e osi negosyasyon ki pou ganny antreprann ant FTC ek lakonpannyen ki pe donn servis kab soumaren pou revwar pri avek en bi pou redwir sa kou ki tre o ozordi. Mr Speaker, an gro, pou nou vwar vre lefikasite sa Bidze ki devan nou, i enportan pou nou annan disiplin dan son lenplimantasyon. Sa Bidze ki Gouvernman pe donn bann Minister, Departman ek Lazans, i merit ganny byen zere e i pa devret annan lespas pou okenn koripsyon. Malerezman, nou'n vwar dan bokou lenstans dan lepase, atraver bann rapor Oditer Zeneral, kot in annan move pratik dan lafason ki larzan in ganny depanse, oubyen menm kolekte. Mr Speaker, rapor Oditer Zeneral pou 2020, ki'n fek pibliye sa mwan, i annan bokou legzanp kot sa bann move pratik in ganny soulinyen. E la ankor, Mr Speaker, nou'n tann ki ASP i deklare ki zot in fer tournen 1.7 milyon roupi dan kont Gouvernman, ki ti bann larzan ki pa'n ganny servi lo kart STC. Menm nou'n vwar ki plis ki 100 travayer ki ti lo URS pa'n kolekte zot saler, ki montre klerman ki ti annan labi dan sa sistenm. Mr Speaker, mon osi tre ankouraze pou war ki Gouvernman pe met lanfaz lo restriktirasyon dan servis piblik, pou ki nou ava annan en lankadreman ki mezir performans e mezir lafason travay anliny avek prosedir planifikasyon e bidzeter. Mon espere ki sa ava anmenn loportinite pou bann zofisye dan servis piblik pran byen zot responsabilite e swiv byen bann prosedir ler zot pe depans ou kolekte larzan piblik. Avan mon terminen, Mr Speaker, mon ti a kontan zis fer en pti remark lo pri lavi an zeneral. Nou konnen pou dir ki nou en pti pei ki depan lo lenportasyon lo lamazorite keksoz ki nou konsonmen. E vi ki transportasyon par bato e osi bann komodite, enkli karbiran, in ogmante dan lemonn, sa pou afekte nou direkteman, akoz nou depan direk lo zot lenportasyon. Ler nou get karbiran par egzanp, pri en barik delwil lo marse mondyal in preski double depi komansman sa lannen. E sa in definitivman annan en lenpak direk lo pri karbiran isi Sesel. Lo kote manze, Mr Speaker, la mon le felisit STC dan son zefor pou fer desann pri par 7% lo serten marsandiz debaz. Me mon ti a kontan lans en lapel avek tou bann marsan pou osi esey regarde dan ki fason ki zot osi zot kapab ede pou fer pri marsandiz desann. Mr Speaker, demann en zefor kolektiv pou nou kapab atenn en tel lobzektif. Mr Speaker, pou terminen, mon ti a kontan remersye nou Prezidan ek son Gouvernman pou sa premye lannen travay ki zot in fer pou komans redres nou pei e met li lo en bon semen. Nou konnen i pa'n fasil pou nou pei, ki ti dan en moman kritik, me nou'n admir zefor ki nou Prezidan in fer pou restabiliz nou lekonomi. Nou apresye son bann zefor dan son bann vizit aletranze, kot in ogmant vizibilite nou pei avek bann gran lasenn medya enternasyonal e kot in toultan met Sesel premye dan son bann negosyasyon pou ed devlopman nou pei. Mr Speaker, mon ti a kontan osi pran sa loportinite pou remersye nou Vis Prezidan ek tou nou bann Minis ki pe travay dir e pe donn bokou zot zefor, zot letan pou delivre sa ki meyer pou Sesel. Mr Speaker, mon oule osi remersye Minis Finans ek son lekip ki'n fer en bon travay lo sa Bidze e met devan bann bon propozisyon pou sa transformasyon ki Sesel i bezwen. Mon ti a kontan osi pou remersye zabitan Anse Etoile pou zot sipor pandan sa dernyen lannen e esperon nou kapab fer bokou plis dan lannen ki pe vini. Mr Speaker, i enportan pou nou travay dir, sanz nou fason panse e nou fason fer, pa toler koripsyon e koumsa nou ava vin pli efikas. Mr Speaker, mon espere ki keksoz ava kontinyen amelyore pour tou Seselwa. COVID-19 pa ankor kit nou e nou bezwen touzour alert e pran nou responsabilite anver bann mezir ki Minister Lasante in met an plas. Nou tou nou bezwen zwe en rol pour anmenn devlopman ki neseser pour nou pei e la mon demann tou Seselwa pour zwe zot rol dan sa devlopman. Annou met Seselwa an premye pour nou kapab anmenn plis larises dan nou pei. Mr Speaker, mon priye ki Bondye i a touzour protez nou zabitan e nou pti pei Sesel. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Prezan mon ava apel Onorab Churchill Gill. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker, Minis, koleg Onorab, tou dimoun alekout, spesyalman dimoun Baie Ste Anne. Mr Speaker, Bidze 2022 pei i en sonm 10 bilyon roupi. Kestyon ki tou Seselwa pe demann zot lekor, apre en lannen 2021 tre difisil, ranpli avek diferan lensertitid pour fanmir Seselwa e biznes Seselwa, kwa ki i annan dan sa Bidze pour soulaz zot? I kler depi boner sa lannen, in annan serten desizyon tre kalkile ki viz ver sekter prive koman en mannev pour soulaz zot. En Lalwa pour prolonz peyman poursantaz lo profi, prolonz soumisyon tax return e bann kont odit, prolonz peyman bann fees anyel, pour nonm enn de. Tousala pour lannen 2019 e 2020, in ganny prolonze pour ziska le 31 Zilyet 2022. Ti vin dan nou Lasanble, ti ganny aprouve. Sa i vedir en sipor direk pour sekter prive, pour zot kapab kontinyen fonksyonnen san okenn gran presyon. Sa i en pa dan bon direksyon, donnen ki sekter prive i moter lekonomi pei. I kler ki sa in posib akoz sipor finansyel IMF pour siport finansman Bidze 2022. Kestyon alors, ki Gouvernman in anmenn devan pour soulaz bann fanmir Seselwa ki'n bezwen fer fas avek pri tre eleve, tel parey ki pri karbiran, to lenflasyon, pri transportasyon, soulazman fanmir vilnerab, kou materyo konstriksyon, kou komodite laboutik, kou pasaz bato ek avyon, saler redwir par serten konpannyen, difikilte pour ganny serten kalite plas travay, difikilte pour zwenn kriter pour lasistans sosyal, ki'n en defi reel pandan lannen 2021. Gouvernman in rekonnet sa difikilte ki dimoun ki dan bezwen in fer fas avek pour satisfer kriter pour ganny lasistans sosyal. Minis Finans in dir nou ki en legzersis pou ganny fer pour revwar bann alokasyon weight pour lasistans sosyal pour bann ki lo pli ba saler. Me Minis pa'n dir nou kan ki sa pou ganny fer, kan ki i ekspekte konplete, e kan pou vin an fors. Sa i vedir sa group dimoun pou bezwen espere. Pour konbyen letan, nou pa konnen. A mon avi, sa legzersis ti'n devret fini ganny fer avan prezantasyon Bidze. E la, Minis ti a dan en pozisyon pour donn Seselwa dat lenplimantasyon ki ti devret konmanse Zanvye 2022. Sirman mon pe koz lo lasistans sosyal pour selman sa ki dan bezwen e merite. Mr Speaker, zisteman, Minis in dir nou ki pli gro sonm Bidze pour 2022 i en total 144 bilyon roupi pour progranm proteksyon sosyal. Me ler ou get detay alokasyon ki'n ganny donnen, alokasyon i selman pour sa bann laliny Bidze swivan: R820.6 milyon pour benefis retrete, R109.4 milyon pour benefis envalidite, R141.8 milyon pour benefis dezabilite, R299.4 milyon pour benefis home carer, e R4.7 milyon pour safety net, ki son detay alokasyon i konm swivan: R27.95 milyon pour daycare avek Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, R9.2 milyon scheme avek SPTC pour bann retrete avek dimoun otreman kapab, R1.2 milyon scheme bann zil pros pour referans medikal ki pou al kot Minister Lasante, e R2.4 milyon scheme lasistans lakaz pour bann endividi dan sirkonstans emergency ki en dife ouswa dezas ki pou al kot Minister Gouvernman Lokal. Minis, tou sa bann detay i fer en total R144 bilyon pour tou sa alokasyon ASP. Anba sa vot alors, napa alokasyon pour siport bann dimoun avek saler pli ba ki dan bezwen reel e ki'n kapab satisfer kriter pour lasistans sosyal. Pour benefis tou bann ki pe ekoute, i tre kler akoz ki Minis in dir nou ki sa legzersis pour revwar alokasyon weight pour lasistans sosyal pou selman ganny fer lannen prosenn. Alors Minis, dan ou repons, mon ekspekte ki sa i a ganny klersi kote sa sipor lasistans pou sorti. Mr Speaker, mon sey konpran lenformasyon ki Minis Finans in dir nou lo pwen 4, paragraf 5, anba revizyon performans ekonomik e konteks lekonomi pour 2022. Minis i dir pour 2022, nou lekonomi pou kontinyen eksperyans krwasans pozitiv. Lekonomi ti'n kontrakte par 9.9% an 2020. Prozeksyon krwasans pozitiv pour 2021 i 6.1%. Me pour lannen 2022, krwasans lekonomi i ekspekte ariv 7.2%. Eski Minis i kapab eksplik nou kwa dan sa pozitiv ki anmenmtan koz en kontraksyon sorti 6.1% pour al 7.2%, menm si dapre li, krwasans lekonomi 2022 ti sipoze pli pozitiv ki 2021? Mon note sa amelyorasyon viziter konpare avek 2020 e bann marse ki'n kontribye ki pa nou bann marse tradisyonnel. Sa se Larisi, Izrael e UAE. Petet leson ki nou devret tire ladan, se revwar fason ki Sesel konman en pei i vann son lekor pour maksimiz larive bann viziter Sesel ler sityasyon COVID i amelyore, pour garanti maksimonm market share. Ozordi plis ki zanmen, Sesel i bezwen bouz lo sa lot nivo pour fer lenpak lo sa marse touris mondyal dapre realite ozordi e pour lavenir. Espesyalman atraver bann vol regilye pour eksplor posibilite pour ogmant plis ankor. Mr Speaker, Minis in dir ki sekter lagrikiltir ek lapes pou ekspekte grandi par 3% an 2022. Sa pou posib par lentrodiksyon nouvo Polisi pour plis prodiksyon lokal. Me Minis pa'n dir nou ki pou arive avek Polisi lenportasyon e bann lagreman bilateral ki Sesel in sinyen aletranze. Eski Gouvernman pou etidye e revizit serten sa bann lagreman? Nou'n eksperyans problenm market pou vann prodwi sekter lagrikiltir ek sekter lapes artizanal pandan sa lannen ler prodiksyon ti'n ogmante. Mon rekonnet ki akoz rediksyon dan touris ki Sesel ti pe eksperyanse, bann lotel pa ti kapab aste sa bann prodwi. I enportan ki Gouvernman i vin kler lo sa size pour ki dimoun dan sekter lapes e sekter lagrikiltir pa vwar zot pe eksperyans menm keksoz ler zot in ogmant zot prodiksyon. Mr Speaker, sif ki Minis in donn nou dan sa Lasanble, koleksyon reveni pou prensipalman atraver koleksyon taks. En prozeksyon R7.8 bilyon pour 2022, konpare avek R6.69 bilyon pour lannen 2021. Dapre Minis, sa ogmantasyon i prozeksyon amelyorasyon krwasans dan sekter tourizm. Koleksyon lezot reveni ki pa taks pour en total R1.07 bilyon pour 2022, konpare avek R822 milyon pour 2021. Pli gro ogmantasyon i koleksyon reveni dividend sorti kot selman 11 lantrepriz. Me Gouvernman i annan shares dan 17 lantrepriz. Minis, en travay i bezwen ganny fer lo tou sa bann lantrepriz pour evalye zot potansyel pour kontinyen egziste, pour reste soutenab e rantab pour Gouvernman. Pour sa bann ki Gouvernman i kontinyen sibvansyonn zot, a leksepsyon Lapos e SPTC, lezot pe endirekteman afekte potansyel sipor pour lezot vot landrwa ki vreman dan bezwen e merite. Gouvernman i devret bouze lo sa evalyasyon enportan lo serten sa bann lantrepriz imedyatman. Koleksyon reveni an term don sorti aletranze i ekspekte ariv R782.1 milyon pour 2022, konpare avek R605.9 milyon 2021. Mazorite akimilasyon ogmantasyon i an relasyon avek bann proze ki pa'n materyalize pandan 2021. Mr Speaker, Minis in dir ki Gouvernman i ekspekte plis aktivite konstriksyon an 2022. Zot pe prozekte en krwasans 6%. Gouvernman in menm kree en nouvo lazans lenfrastriktir pour anmenn plis kordinasyon dan lenplimantasyon bann proze. Me i tre dezapwentan ler vwar ki konstriksyon proze ki ti'n deza konmanse dan distrik Baie Ste Anne, me napa okenn nouvo proze pour lannen 2022, eksepte sa bann kontinyasyon proze swivan. Kontinyasyon proze Zil Eve, me i enportan pour vwar konbyen pou ganny allocate e pour fer kwa. Akoz Minis pour Lendistri ti konfirmen dan Lasanble, apre ki mon ti'n demann kestyon lo la, ki zistans kontrakter, akoz mon ti demann kestyon, ki zistans kontrakter in arive ek travay lo Zil Eve. I ti dir ki scope of work lo kontra in bezwen refer. Alors i enportan pour konnen kwa ki'n ganny enkorpor dan plan final. Kontinyasyon travay lo lenfrastriktir lo nouvo lasose pasaze. Kontinyasyon travay lo fasilite bazar, gear store ek ponton. Kontinyasyon semen Pasquere. Stasyon pour teste bann veikil, en larzan ki ti'n ganny bidzete an 2021, me pa ti'n ganny realize. Nou ekspekte dan lannen 2022, Zabitan Praslin, espesyalman bann owner car hire, private vehicles, taxi drivers, omnibus operator e lezot dimoun lo Praslin ki annan transpor, a kapab vwar finisyon sa vehicle testing pou Praslin. Napa alokasyon pou nouvo proze. Napa okenn alokasyon pou Kordgard Baie Ste Anne, menm si travay lo plan ti'n byen avanse. Napa alokasyon pou fer travay lo semen larantre pou al lo nouvo lasose pasaze lo Zil Eve, ki pou kapab evit okenn aksidan. Mr Speaker, mon bezwen met lo rikord ki ozordi lo Praslin, kontrakter konstriksyon pe fer fas avek gro problenm mank materyo. Bokou dimoun zot bann proze i bezwen met lo hold. En sityasyon tre difisil, e ler materyo i annan, i fini deswit. Nou ekspekte bann fourniser materyo a fer keksoz pou adres sa. Mr Speaker, mon bezwen osi la enform bann zabitan, pou bann zabitan Praslin ki'n konpran e vwar nesesite enportan annan en reprezantan lo Lotorite Planning, menm si annan pa'n vwar e rekonnet lenportans en tel reprezantasyon. Menm keksoz pou sa nouvo lazans lenfrastriktir. I domaz ki ler nou bann reprezantan distrik ki dan Parlman, espesyalman Zil Pros ek Praslin, ler nou pa vwar vre nesesite defann e lager kot i enportan pou asire ki i annan en reprezantan for. Mon pe reasir zabitan Praslin ki menm sa de amannman pa'n ganny aksepte, pou nou zil ganny nou prop reprezantan, mon pou kontinyen lager pou pouse pou asire ki nou lavwa i ganny tande. Mr Speaker, bokou dimoun i dan lenkyetid lo ki pou arive avek zot kontra netwayaz. La ki Minis in anonse ki Gouvernman in konmans en legzersis pou revwar prosedir lo bann tender netwayaz. Dapre Minis, sa legzersis i sipoze konplete dan premye kar 2022. Mon ekspekte ki sa legzersis ava pou le meyer e bokou plis dimoun a benefisye avek sa bann kontra netwayaz, pou asire ki Sesel i reste prop e vin pli prop ankor. Me i tre enportan ki i annan en sistenm monitoring tre efikas pou asire ki sa bann dimoun ki ganny kontra i delivre parey zot lagreman. Mr Speaker, i annan bokou pou dir lo sa Bidze, me nou'n ganny serten kantite letan pou fer lentervansyon lo la, ki nou bezwen respekte. An konklizyon, i kler ki vre bi en tel Bidze i viz ver amelyorasyon krwasans lekonomik pei, pou restabiliz lekonomi pei an priyorite. Me mon senserman krwar lafason ki priyorite distribisyon bann resours ki'n kapab akimile pandan lannen 2021 e prozeksyon enkli bann don ti'n kapab realize, ti'n kapab realiz en distribisyon bokou pli targete, ki ti a kapab annan en retonbe ekonomik bokou pli vit. An menm tan, aport sipor neseser pou sa ki pli vilnerab ki pou bezwen fer fas avek vre defi 2022. Seselwa, travay i bezwen kontinyen, pe enport nivo difikilte, nivo defi ki nou bezwen fer fas avek. Parey nou tou nou konnen, apre tou move tan, i toultan annan en moman kalmi. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Mon ava apel Onorab Doyace Porice. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou mon bann koleg e bonzour tou bann ki pe ekoute. Mr Speaker, ozordi mon vreman fyer pour sa en an travay dan Lasanble, kot mon remersye Bondye pour sa kouraz, determinasyon e travay dir pour siport nou Gouvernman, menm si mon ankor pe aprann serten travay ki konsern Lasanble. Me avek sa tim LDS, napa ki ou pa pou aprann pli vit, ki ou pa zanmen ekspekte. Menm si nou'n pas dan en moman difisil atraver pandemik COVID-19, sa pa'n anpes nou travay e achieve serten progranm dan distrik. Sa Bidze ki Minis Finans, Msye Hassan, in prezant avek Lasanble Vandredi le 12 Novanm, pour mwan, mon santi ki zis en fondasyon. Wi, zis en fondasyon ki fer ki nou bezwen kontinyen travay pli dir e fer plis sakrifis pour kapab ed nou fondasyon vin sa ki devret. Akoz nou tou nou konn tre byen ki mannyer sa pei ti ete apard problenm COVID-19 ki'n anpes nou lekonomi. E annou pa bliy sa bann larzan perdi, koripsyon dan tou sort fason, bat latet pti malere pour en nanryen ditou. Tousala ti fer par Gouvernman sortan pour abes nou pti Sesel. Zot konn byen zot ozordi, serten bann fo profet pe vin devan piblik atraver medya pour vin rabase e vin dir ki nou Gouvernman LDS i mal zer larzan pandan sa en an. Zot manz zot mang e zot le zet leyo lo nou Gouvernman. Kot zot menm, kot zot menm sa bann fo profet pe kontinyen pran gro kopo dan taxpayers' money tou le mwan. Sa zot pa koz lo la ditou. Akoz zot pa donn en pe pour ed sa bann malere ki zot pe envante, dan plas anmenn zot kot lorloz? Sa bann fo profet zot, ase fer sa pep krwar lizour pou aswar. Zot ase fer nou, zot in ase fer nou pour 40 an. Mr Speaker, Minis Finans in osi fer son devwar pour eksplik nou kot nou sorti ler nou ti pran sa pei dan lanmen sa bann fo profet le 25 Oktob 2020. E sa progresyon ki'n annan ziska Novanm 2021. E in osi donn nou plan ziska 2025. Mr Speaker, menm si nou ankor dan en kriz ekonomi, Gouvernman atraver Minis Finans pe war en fason pour fer travayer ganny zot lapey. Tou bann ki ganny benefis sosyal ganny zot benefis. E lezot fonksyon Gouvernman i kontinyen marse pour ki nou lekonomi pei i retourn ankor pli for. Pa zis sa, i annan travayer ki ankor pe ganny serten allowance ki pe fer overtime ziska R100 000. E Gouvernman pe fer sir ki i annan dan zot Bidze. Bidze 2021, menm si napa bokou, me dan nou distrik Baie Ste Anne, nou'n achieve serten pti proze fer par Bidze dan Minister Gouvernman Lokal atraver distrik. Par egzanp, nou pti semen segonder Marie-Jeanne Estate, cross barrier lo serten main road. Bann pye dibwa koupe ki ti dan danze pou difil elektrik e osi in anmenn laklerte lo serten semen. E sa ti ganny fer par PUC. Nouvo sirfas semen kot nouvo lasose pe fer par Land Transport. E la, nou nouvo lenfrastriktir pou vann tiket bato in fini met lo tender e pe al konmanse byento. Netwayaz landrwa pou konmans lenfrastriktir pou travayer SFA, nouvo bazar pou peser e fermye, lagrandisman lasose pe al konmanse byento par Minister Lapes e Lekonomi Ble. I osi kontinyasyon semen Pasquere par Land Transport, renovasyon lopital par Minister Lasante. Tousala, Mr Speaker, i bann nouvo proze ki distrik Baie Ste Anne in achieve e osi pou benefisye byento dan sa Bidze. Dan Bidze 2022, i annan osi konstriksyon lenfrastriktir lo Ile Eve, konstriksyon nouvo stasyon teste transpor. Alokasyon bann pontoon pou peser desarz zot pwason, later Land Bank Salazie, kot bokou nou zabitan pe espere en ta letan. Mon bann achievement personnel koman en Manm proporsyonnel, se sa bon korperasyon travay avek MNA elekte Onorab Gill, Ladministrater Distrik Baie Ste Anne, Denis Santa, osi bann lazans lo district team pou ede pran bann desizyon pou sa distrik. E la, nouvo reprezantan Gouvernman ki nou Prezidan in donn Praslin, Mr Vincent Cedras, li osi nou'n konmans sa bon kolaborasyon travay. Kreasyon en tim volontarya pou ede kot i neseser, sirtou bann pti proze distrik, e la mon sit en legzanp, sa fitness trail ki pa pe kout Gouvernman en sou, apard ki sa nef masin legzersis ki ti pe dormi kot NSC pou en pe letan. E la in ganny anmennen Praslin par lankourazman sa nouvo Minis pou Lafanmir, Spor e Lazenes, e pou sa nou dir li mersi. Pandan sa en an, in osi annan serten travayer dan sa menm distrik ki'n ganny promosyon, menm si nou pa dan menm larelizyon. Kot la mon mazin mon zanmi Jean-Marc e Nadine, kot zot in sorti lo en plas pli ba e al dan en pozisyon pli o dan Gouvernman. Kot i konsern travay avek lazenes e spor dan distrik, e osi form par nou tim volontarya. Jean-Marc e Nadine toulede i vreman kontan, e sa i montre nou ki ler nou donnen dan travay, ou osi resevwar plis, e osi montre nou ki sa Gouvernman LDS pa gete ki kouler ou ete pou donn promosyon. Mr Speaker, i annan bann defi osi. Kot i annan proze ki ti'n devret fini met an plas depi en ta letan. Me la nou bezwen esper 2022. Defi dan serten landrwa travay kot pa pe desarz zot responsabilite parey i devret. Zot ankor pe trenn lipye e Praslin pa pe ganny eparnye, sirtou serten travayer dan serten Minister. Dan sa Lasanble, nou pe vot Bidze pou travayer osi ganny saler. Alor, annou travay pou nou saler. Annou aret fer nou zabitan soufer, e annou aret met politik dan travay. Aret dir nou dimoun al tik anler ler zot pe demann en servis. Sa pa pou anmenn nou okenn par, e pa pou anmenn okenn benefis pou nou pei atraver sa bann aksyon. Defi ankor, Mr Speaker, tarde pou pran desizyon, ou met dosye zabitan dormi dan nou lofis, labi lo transpor Gouvernman, e osi dan parastatal. Fasilite sportif ki pa ankor fer renovasyon, e sportmen pe espere. Problenm pou ganny materyo konstriksyon lo Praslin, ki pe met retar ek bann proze. Wayleave par serten sekter prive pou kapab elarzi semen parey semen Anse La Blague, ki zabitan pe espere pou en pe letan. E la mon pou enplor ek Gouvernman pou get ladan seryezman, akoz zabitan Anse La Blague pe soufer ek sa kalite semen. En lot defi se lo kote nou bann boat charter, ki zot kiosk in ganny kraze, e la zot pe esper konstri zot kiosk pou deservi zot kliyan pli prop e pli byen. Mr Speaker, bann semen segonder ki pa ankor fini, toilet piblik ki napa ditou, sirtou kot i konsern lo lans, bann later lagrikiltir ki ankor vid, lavi lo zil, Mr Speaker, i ankor vreman ser. Bus stop napa ase, lalimyer lo main road, sirtou Côte d'Or. Bann zenn fanmir ki ankor pe esper lakaz kot zot in ganny anbete en bann letan. E sa pe kout zot ser, akoz zot pe lwe lakaz byen ser. Mr Speaker, sa i bann defi ki mon'n obzerve lo zil, spesyalman Baie Ste Anne Praslin, kot mon reste. Atraver bann lezot achievement, mon pou dir en gro mersi sa Gouvernman LDS, atraver sa bann Minister, pou met a ker nou zil. Serten bann biznesmenn lo Praslin e Mahé, pou bann sponsors ki'n ed nou bokou atraver nou bann proze pou tir en pe depans lo Bidze Gouvernman. Ankor enn fwa, nou dir zot mersi. Mon osi remersi zabitan ki pe donn mwan sa sipor pou fer sa travay nob, espesyalman mon tim volontarya ki vreman senser avek zot travay dan Sanmdi, kot zot kit zot biznes personnel pou zwenn mwan. E sa i montre nou, Mr Speaker, ki ankor annan bann zabitan bon leker lo nou zil. E mon demann zot pou kontinyen siport sa Gouvernman pou fer nou distrik avanse e vin sa bizou ki lontan nou pe rode. Mon osi enplor ankor ek Gouvernman atraver Minis Finans pou kontinyen get nou zil, pou amelyor nou lavi atraver bann defi ki mon'n koz lo la, pou ki nou zabitan i a benefisye zot osi. Mr Speaker, lo mon dernyen lentervansyon lo repons Bidze pou 2021, mon ti dir ki Bondye i a ed nou pou sorti dan sa kriz ekonomik e eklat son lalimyer lo nou. Vreman, nou Bondye in ekout nou e pe donn nou sa ki nou'n demann li. Kot touris pe ranpli dan nou pei, Praslin e Zil Pros pa pe ganny eparnye. E sa pe ede pou fer nou lekonomi aranze. E nou'n sorti dan ICU e al dan ward pou nou ganny plis latizann, pou nou al dan lakour e vin pli stab. E osi, parey mon'n dekrir sa Bidze, ki en fondasyon ki sa Gouvernman atraver Minis Finans in mete, e sa laklerte i a ed nou pou fer monte sa fondasyon. Alor pou fini, Mr Speaker, mon pou ankor demann nou Bondye Papa pou kontinyen eklat son lalimyer lo nou, lo nou Gouvernman e pei an zeneral, pour ki nou lekonomi i a sanz pli vit ankor, e ki nou tou nou ava benefisye e war plis sanzman dan lavi nou pep Seselwa. E mon demann avek nou frer e ser Seselwa pou kontinyen priye, krwar dan nou Bondye Papa, me pa ekout bann fo profet lalang ki zis zot anvi met retar dan nou pti pei Sesel. Avek sa lentervansyon, mon pare pou kontinyen rod fason pou ed nou Gouvernman atraver bann proze dan mon distrik, pou ede annan mwens depans e pare pou siport sa Bidze ki Gouvernman LDS in anmennen par Minis Finans. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Nou a pran poz la. Nou a repran travay 2 er apremidi. Mersi. Nou a fini pou 2 er.